phai tongo. Ai, chitura ka. Chitung dia ka. Mamni bo? Mamni? Urgo sui abo mai jale be pe ye. Ang thangya. Bungsa ke bukhung ye sa chwngno hingke pun ke hospital o tubule. Hostel bo hostel? Aini le, aini. Samno hostel. Hingke noni oro koijon bunok songja? Mono nai ta kiya ang buji to. Keha wngja? Mama? Roton Mala. Roton Mala, moni bumung khe? Moni bumung khe Silpa. Moni bumung khe Silpa. Bo hostel bo, bo hostel? Samnu Girl Hostel. ST Girl Hostel. Noni master to phaikha? Phaijak. Master tma rok sakha nono? Master bumung. Noni master ni bumung khe? Bo hostel ni superintendent? Nilokanti Chakma. Bo khe tma omni? Bo khe tma omni? Bahai wngba bo khe? Thotho sondro wani wngo. Brai phun sing omni bo? 6tani simi. Hingke bo jaga, bo hostel o tong, bo class o pore? He? Samnu ST Girls Hostel. Boni bumung khe je tobo patient wng tongnai khe Rotonmala Tripura, bo class o pore? 7 o. Brai phun, ai maha je wngnai khe, bo khe bahai khe wngni, brai phun sing wngni bo? Bo khe 6tani simi. Tungtwi twi wngdo tma, maha sung judo bo, maha soro. Baire go lekha pori tongo, baire nokha thungni. Hingke noni master to phaikha? Phaijiya? Noni master ni bumung? Nilokanti Chakma do, Tripura do, Debbarma do? Nilokanti Chakma. Tobo swpaiya kho bo? Niti niyom ma khaikha, niti niyom khlaijak ni chwng jotono ma khaikha. Morok khe Samno class 12 school ni gana o kaisa hostel, ST Girls Hostel. O girls hostel no tong porio. Hingke borokni hostel o tini sarikni 6tani somoi achomsa kaisa baranda achuk lekha poroi tongmani. Bo hothat kheino burasa nugwi hinwi dui tala saka o burasa nugwino bo sak hamya wng tongkha. Tabuk phano hamya kho hospital o. To bahai wngkha rugi? Tutung hwno. Koitan simi tma wngni? 6tani simi. Mano nugwi hai wngno bo? Burasa nugwi sano. Burasa nugo?